Узы, сымадж. Бланэу чъэрэми зыгорэ къеузы. Гъэузыри гъэхъужь. Емынэм къелыгъэр ныбэ узым ехьыжьы. Емынэм къелыгъэр тэлаум ехьы. Жьыбгъэ зыхэмыт чъыӏэр чъыӏэп, пчъэ зыхэмыт узыр узэп. Корэшъур гухэлъышӏу, шъорыкӏыр гуемыкӏыжь. Корышъур узыгъуибл пэуцу. Къыоузырэм удэгырзымэ узыр нахь мэятэ. Ныдэлъф узыр хъужьырэп. Нэкъое жьыбгъэр мэгырзы, сымаджэу гырзырэр гухэкӏ. Нэм иузыр нафэ, гум иузыр шъэфы. Нэшъум ынэр гу. Нэшъум ынэ хихырэр ыгу хегъахъо. Пэтхъухъур ӏофэп, пэтхъухъужьыныр ары нахь. Сымаджэм бэджынэ икӏас. Сымаджэмкӏэ гъомлэпкъэшӏур ӏэзэгъу. Сымаджэр щылъэу сымэджаплъэр малӏэ. Сымэджэ кӏыхьэр шэнычъ. Уз пстэуми ӏэзэгъу яӏ. Узпэкӏуагъэм пакӏо пхегъэкӏы. Узым лэжьае къыхэкӏы. Узым зыдебгъэщхмэ, узӏэпещэ. Узыр бзэджашӏэ. Узыр къэкӏогъошӏу шъхьае кӏожьыгъошӏоп. Узыр ощынэкӏэ къакӏо, мэстанэкӏэ мэкӏожьы. Узыгъор мыхъожьымэ аджалы мэхъу. Узышӏу щыӏэп. Хьадэгъу кӏапсэ егъэщы. Чэщ далӏэ мафэ дэхъужьы. Шъогъазэр шъо зэгъэзэкӏ, шъорыкӏыр гуимыкӏыжь. Шъорыкӏым шъо схьын, хьау пӏомэ унэ схьын еӏо. Шъорыкӏыр нэгугъэкӏод. Шъхьэмыуз пӏэшъхьагъым езэгъырэп. Шъхьэузым жэгъазэ икӏас. Жэгъазэр узым фэӏаз. Шӏошъхъуныгъэм ӏэзэгъу хэлъ. Ынэ ис, ыпсэ пыт. Ыпшъэ Къужъыкӏэм фэд. Ӏэзэгъу зимыӏэ узыгъо щыӏэп.